Ya ku parastina yasayê bêrê min navê te înşallah jiyaneke xweş pêk ve. Evî rastî em gelekî keyfxweş in û em spasiya Xwedê dikin ku ku evro me zewaca xwe kirin vêrê wekû ez ez jî bisilmanekî î Şingalê ez spasiya Xwedê dikim ku ku evro me şêya em û birayê me yê Êzdî pêk ve em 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 tiştekî bikin yanî ku ku tê de înşallah yanî berhemek hebe bo bo vî tiştî mesela bo pêk pêk ve jiyanê û tiştekî wisa ez spasiya Xwedê dikim û spasiya her kesekî dikim bo yê hazir bûyîn li vê ahengê. Ev rû ke me ferdî ku çalakiya ahenga pêkînana xêzanî bi koma bo şêz bîkûn zavayên Êzidî û Bisilman bête kirin li kempa Kebertu êk. Ev rêwresme ji layê Rêxirawa Harîkar ve hatine danan. Piştevaniya Rêxirawa GIZ ya Almanî û her wisa hevkarî digel xîvetgeha kempa Kebertu êk hatiye danan. Merem ji vê ahengê ev bûye ku pêkînana xêzanê dijî yekê guncaw da bit û her wisa nehêlana pêkînana xêzanê bê dadgeh ku hemî tiştê wan bête tomarkirin li dadgehê de ku mafê wan a yê li parastî bit di yasayê de. Çawa bi ter çiz bû tu. بازی کوردینە هیچ مشابهێکی داخڵی و خارجی نییە، دەرواقع نزیکترین بازی یا کایە کە نزیک وێگۆ بازی کوردینە بازی شەترەنجە. هەروا کە ئەزانن بازی شەترەنج نمادێکە لە تەمەدونێک، نمادێکە لە جامعەیەک و هەروەها کوردینەیش نمادێکە لە تەمەدون و جامعەی کورد. Bavê Esîlî mirovekê Tirkiye rewşenbîr bû û piştî sala hefteyê hindek têtin û gelek rewşt û tîtalê Amêdiya û Akrê Li Akrê jî bo va genca bo va xelkî diyar kem ku Tehsînî çi xebat û çi bizav kiriye, çikî heta nûke kasetê twî, CDyê twî gelek gelekê têne firotin li hemî ciha, yanî stêwana wî stêwaneka nemir e û heta nûke xelkekê zor yê li dîv Tehsînî çîtin. Me gelek pê xweş bû, em gelek pê dilşad bûyn ku ev tişte bû me rûn kiriye ve û pitir pitir kartêkirinek ser me kir ku em pitir Tehsîn Tahir binasîn, pitir li jiyana wî bigerîn, pitik pertûka wî li dest xwe bêxîn û vexwînîn. Stran ne niye ku milet di behsê de yanî salê heftê weşlate xwe min tey. Bes ew ew di wextê tatil îza bado secil kirine ve tab'an hindeka lehnê wê digorî hindeka kelimatê wê digorî gelek yanî ew cenabê te dibêje cotyar odê şiklekê wa gotî. Zîndana xelkê ser de.